Khristu sungah kong it zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a i Lai Siangtho simin John a lian 14 a neu 6 pan 14 dong hi a, tua sungah Topa Jesu le a nungzuipite a kihona ahi hi. Tua lai mun sanah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, kei in lampi, thuman thutang le nuntakna hi ci-in ah na genin, tua banah Pa kiangah kei hong suang loin kuamah tung thei lo hi na ci hi. Lampi ka hi hi. I lampi ci-in ah Topa Jesu amah mah genna bang a cih nopna hiam? Topa Jesu tawh kithuahna in khualzinna ahi hiam? Hih leitungah khua khat le khua khat kizopnate lampi om a, gam khat le gam khat kizopnate ah zong lampi a om hi. Gam khat le gam khat kizopnate ah vanlam zong kitawn thei, tuilam zong kitawn thei, leilam zong kitawn thei hi. Ahi hangin ah tua gam khat le gam khat painate ah eite in ah tayawin taka, thuman thutang taka eite in ah i pai nop leh amau i omna tua gam panin ah thuneite i embassy a kici tua lai munte eite in ah pai masa in amaute kiang panin ah a kitangsam laikung laidalte tawh laikuannate zongin, laiphihnate zongin, kihonate in a kitak ciangin ah tua lai gam i pai nopna mun tung thei pan hi. Tunin Topa Jesu in zong Pa kiangah kei hong suang loin kuamah tung thei lo hi na ci. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah zong ei thuzuite zongin mi a kuamah ciat hih leitung nuntakna bek hi lo in ah, hih leitung nuntakna a bei ciang a gal khatah, sihna i gal khatah bangteng om ding hiam, koi teng i pai ding hiam cihna thu tuni Topa Jesu in ah hih sihna gal khatah Pa Pasian kiangah vantung gam nuamah a pai nading lampi Topa Jesu in ah amah le amah lampi ka hi hi ci-in ah hong na gen hi. Lampi hong hilh ning ci lo in ah amah mah lampi ahihna thu eite hong lak hi. Tua ahih manin tua lampi in bang hiam? Topa Jesu in ah i Khristian nuntakna ah eite theih dingin ah hih leitung mite hong gupkhiatna zong Topa Jesu in ama i thagui thatang mihing khat ahihna tawh hih leitungah thuak ding gimnate, haksatnate man pau lo phun loin thuak tentanin ama simmawhte tungah zong hesuaknate, thukihnate nei loin thu ngetsakin micimawhte, a kisamte huhna, hehpihna, cidamnate pia in ah ama nuntakna piakkhiatna nuntakna na nei hi. Hih bangin nuntakna in Topa Jesu in ah a Pa kiang tun theihna lampi hong lak ahi pah hi. Ei Khristian nuntakna sungah zong eite in ah ngah ding sangin ah piakkhiatna lampite i tot zawh nang i hanciam ding thupi mahmah hi. Tua lampi i tot zawh ciang bekin Topa Jesu in ah gen mah bangin thuman thutang ka hi hi. Tua thuman thutang lampi eite in ah i tot zawh den nang pen i hanciam ding. Tua vantung gam nuam Pa Pasian omna i tun zawh nangin ah hih lampi, piakkhiatna lampi, i thuman thutang lampi tungah i tot zawh den takte Topa Jesu mah tawh i omkhop zawh den tak ciang bekin ah tawntung nuntakna lampi Pa Pasian kiangah tung thei pan ding hi. Tua ahih manin gam khat ah i pai nop tak ciangin ah tua gamte in ah ei gamah amau koih embassy a kici tanyongte tungtawnin ah eite in ah thuman thutang a i tun theih mah bangin Topa Jesu zong pen vantung a om Pa Pasian in eite a dingin a koih tua tanyong mah hong kibang ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang na gen lai hiam cih leh, Pa in kei kiangah om a, kei kiangah zong Pa om hi. Nungzuipi Philip kiangah zong kei nong muh leh Pa hong mu na hi hi ci-in ah Pa le Tapa a kipumkhatna Topa Jesu in ah nong na gen hi. Tua ahih manin ah Pa kiangah eite in ah tung nuam, vantung gam nuam tung nuam hi leh Topa Jesu Tapa i ama thugente i man ding thupi hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu thugente i man leh amah a sawl a Pa, Pa Pasian, i Pa Pasian i thu a mang i pahna thu tuni Lai Siangtho tungtawn ah eite in ah i thei hi, i phawk hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah nungzuipi Philip kiangah kei nang tawh Kum tampi, hun tampi omkhawm hi napi in ah bang hangin ah pa hong lak in ci thei na hi hiam? Tua manin eite nuntakna sungah Pasian tawh kizopnate, i biak, i muan, i up, i Topa Jesu in Pasian Tapa taktak hi. Pasian mah tawh omkhawm hi. Amah i muhna in ah, i Pa Pasian i muhna hi cinate, thu bulte, i upnate, eite in ah i nuntakna sungah a zung a kha in, eite in ah i om ding, i phawk den ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin Topa Jesu tawh omkhawm leng Pa Pasian omkhawm hi pah a, i nuntakna bei ciangin ah sihna gal khat lamah Topa Jesu tawh eite in ah vantung gam nuam eite in ah a luah ding, nuntak tawntungna a ngah ding, passport letmat a nei hi pah hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah kei hong suang loin, Tapa suang loin Pa kiangah kuamah om thei lo hi, tung thei lo hi a cih mah bangin, i Topa Jesu thugente eite in ah manna, amah tawh nuntak tawntungna, i leitung nuntakna sungah, i nuntak, nisim nuntakna sungah amah tawh kithuah in nuntaknate in ah Pa kiangah tun nading lampite in ah thu tun a thakin phawk kik in, i thumang thutang lampi ah eite in ah a nisim in ah nungta zo tanu tapate suahzawh nangin ah kitangsam thupate Pa Pasian a ngen kawmin Pasian tanu tapate kicing taktakin ah a nungta zo i suahzawh nang hanciam ciat ni ci-in hih zah tawh a kihanthawn nuam hi hang. Ka lungdam hi.